Ulac d yiwen ṣṣbeḥ-agi ayenni. Bien, ɣilen nufa-t-id yeččur. Donc, yella dagi, yella dihna ṭṭwabel daɣen-ik-id. Nsew breakfast. Bonjour. Bonjour. On est tout seul? We are alone? No, you are early. Donc, dagi tseḥmum lxebz et tout. Dagi, atenti, smus tura les céréales. Dagi d lqahwa, ayefki. Dagi tseḥmum aman yeḥman. Dagi ttay. Dagi win iḥemmlen ccukula-ina. La, tufiḍ iman-ik keččini, mi ṣṣbeḥ, ala sidi. Ṣaḥit Rebbi, ṣaḥit. Ewa. Ṣaḥit lǧib-iw, ṣaḥit. Amek? Ṣaḥit lǧib-iw, ṣaḥit d ṣṣeḥ. Donc, tura nruḥ ad nbeddel, ass-agi ad nbeddel l'hôtel. Voilà. Ad nbeddel anda ara nezdeɣ pendant 3, 4 jours, c'est ça? Neqqim rrif la ville n Funchal. 4 nuits. 4 nuits, ha-t-ah. Ad k-d-iniɣ ay argaz belli avant, ẓriɣ ara ad ttmajiniɣ le Portugal, ça fait partie de l'Espagne. Ur ẓriɣ ara ad ttmajiniɣ akkagi. Xaṭer nekki, je crois que ur sɛiɣ ara la culture daɣen. Nekki ur sɛiɣ ara mliḥ la culture, tout ce qui est la géographie. La géographie, ouais, c'est ça. Voilà, ur sɛiɣ ara mliḥ la culture ɣef annect-agi, ṣṣeḥ kan. Donc, mi d iyi-d-yenna ad nruḥ ar Madère et tout, c'est une île, tettekki ar le Portugal et tout, dans ma tête, tettekki ar l'Espagne. Ur ẓriɣ ara, ur fhimeɣ ara. Mais bon. Yelha, en tout cas, ulac wi yessnen kullec, bɣiɣ kan ad wen-t-id-iniɣ annect-agi-na. Neɣ ḍelmeɣ ay argaz yelhan. Akken d tidet. Voilà. Nettḥeffiḍ mkul ass. Yeččur. Annect-agi akk d dinaten. Hola, azul. Azul, azul. شحال واحد. ايه، اش كي الحال؟ رجع كذا دقيقة. خاط، خاط، خاط. يا السردين، السردين، السردين. تا. امسك ناشون شي هذا. لا، ما كاينش العشاء. خاطر ماشي دواكي. دوا. واكي le poisson perroquet. واكي، واكي مزيان. ناس تزوج غير. اوكي. مثلا شو تصد؟ واكي خدم من البنانة. هذه la spécialité نسي. السردين 3,99. رخيصة في فرنسا. واني غاي. مخلد، مخلد. نشرو واخا من ياساكي، ننظر داش ساعة كس داخل. ها؟ ما يسعى كان المقلي، يسعى سكت نصدم الراقي. قربت نوغل والله. سكت نوغل الراقي، أنا وشوط. كسردين هاي، سردين تاكي. نعم. سردين؟ هنا شحال الكيلو؟ 4,99 €. وزغار ما 4. Fish, is price? Price? 4,99 في كيلو نتو. ايه، قبل. تفضل، رحب بوكي. Mais أسليت كان 4,99 € في كيلو نتو. ايه، يا غير. فرنسا، entre 20 euros, 25, 26 euros كيلو. واوا، لا كيف قيمة هذاك، كاين الصغار الحوت. وفاني ما نسى داكي سي الحوت هاكي. انا شحال يمقار. ذاكي يوك، لكوني الحوت. واكي، اش كيتا، اش كيتا، اش كيتا. خدم انت سلبان، ماشي سلبان، انتما ترنا ناس سلبان، انا وسوان. Oh, non, non, non. Tomorrow, tomorrow. Tomorrow, on revient. On mange. Demain, أنا ويا، أنا وياك الزرمة كازكا نتشاو. وكان شازكا، هكا. Azekka ad t-nečč wagi d asfeɛfeɛ. Ad naɣ lbanana, ad t-id-nexdem am nutni zeɛma, fehmeḍ? Tewhem kan ma ɣ-ttwali kan tura d nesfilmi. Dagi d iqerray kan, neɣ d acu? D iqerray kan. Wagi zeɛma txedmeḍ la soupe, ad txedmeḍ. Zeɛma tefkiḍ kan lbenna-nni. L'exemple, tura wagi ad tesserseḍ sufella useksut-nni. Iksa ad tesserseḍ les légumes et tout. Après, lfarna ad as-iɣli akkit, akkit. Tura kay. Bas neɣ s cuisine. Ata. Semḥ-aneɣ. Ah oui, Ferruǧa chef. Atan kksen-as iqerray, xeddmen zdaxel usachet. Dagi ttslaxent, ha, teẓriḍ? Kif kif akka am wagi. Ziɣen yeččur wagi dagi, ha? Kif i txeddmeḍ la spécialité-nsen? Mi k-yessewhem-iyi wagi, d thon-agi, 4 euros 99 kilu n thon. Ḥqer ad tawiɣ akk akkagi, ad skunjliɣ, ad tawiɣ daxel tbalizt. Akk ken-id-afeɣ akk deg l'aéroport n Marseille. Tani. Akk ken-id-afeɣ akk deg l'aéroport n Marseille, wen-d-nini ad tawim le thon. 10 euros kilu. Awa, azekka ad nuɣal. Kira ɛerjun n lbanan. Wid d-nruḥ akken seld iḍelli, ar tura mazal yettuɣal d awraɣ. D'ailleurs, tura i yettewwa. Azul fell-awen, amek i ɣ-tettwalim akka-gina, aql-aɣ ass-agina deg umarci-agina n Funchal. Amek i tettwalim akka, les prix n lxeḍra, ay acek-iten, ça va, rxesit, ɣlayit, ça dépend. Ayen yellan local d wayen i d-ttawin l'importation. Dagi tettwalim-d tinatin, amek i s-qqaren akka, tikrembin. Dagi tettwalim-d dagina tileftin. Dagina atenti d texyarin. Dagi d tiqerṣin, dagi d lubya. Lubya ɣur-sen, d tagi kan i yellan. Tarqaqt. Wa, tagi kan i yellan dagi, ulac lubya-nni nniḍen normal. Wagi d lmiṭuc. Wallah lɛaḍim, ina teččeḍ toute la semaine, neɣ ad t-id-tsegguḍ toute la famille ad tečč. Ata, hihi, tagi d cclaḍa, tanemmirt-nwen. Ah, ça c'est mini banane. Acek-iten deg anaga. Ouais. Façon teččiḍ iḍelli. Sɛant le goût. Wow. D asfeɛfeɛ. Ah, anta teqcicin znuzuyent dagi lxeḍra, lukan deg ssuq ar ɣur-neɣ, ad tt-id-ssuffɣen deg journal. Yelli-s n flan, attan dinna, yelli-s n flan. Am akken c'est un fait divers. Voilà. Atan muqet pitaya. Iwasmi tgutiḍ wagi? Gutiɣ-t. D wagi tgutiḍ i d-teqqareḍ, zɛma ḥint. Xaṭi, mačči d wagi, mačči d wagi. Mais d wagi yesɛan rose daxel. Ata wagina, isem-is akken tura? Fruit de la passion. Fruit de la passion banane, bonjour. Bonjour. Fruit de la passion melon, fruit de la passion classique, goyave et orange. Comment il a été fait le mélange ? Déjà beaucoup d'années. Ah, beaucoup d'années. You speak Portuguese? No, I speak English a little. Okay. A long time, they cross. I can, Yeah, don't worry. This one, a long time we grow, a long time they made the cross. So, but they are very nice. Now they not hybrid. Now they grow with each plant. Ok. Tu veux goûter ? Banane, c'est ça ? Yeah, fruit de la passion, banane. Fruit de la passion, banane. Ça ? Melon. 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 Ça, c'est le mango. C'est pas. Ah, c'est des petites mangues. Elles sont bonnes. Vous voulez goûter un peu ? Fais un petit démonstration. Voilà, nawi ciṭuḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ah, d ana wakk yiwet, yiwet. C'est pas mal du tout. This fruit is very local, for sure. Ṣafi, acu tawiḍ? Ana wakk snat, snat. Tagi nečča-ten. And I put two mangoes. Mana, ini-as. This one, tomatoes? Tomato, passion fruit. Ini-as am d-ini d acu tettu. They're very good. Ini-as am d-ini d acu tettu, mana. Where are you from? You have a different language. France. France, but my language is Kabyle. Kabyle. Kabyle, qu'est-ce que c'est ça? North of Algeria. All right. Yes, no Arab. It's an island. I don't know. No, no. Sorry, my Africa, north of Africa. Yeah, I know Algeria. Yeah, Algeria. Okay, okay. Okay, me and my wife, Algeria. Yeah, very nice. And I speak, Then I know I speak Berber. You know Berber? No? I don't know. Amazigh? No, no, no. No? This is a type of language we don't practice in Europe. Berber Not so is human, I mean. Native of North Africa. Yeah, yeah, their father worked in Algeria for a while. Okay. So he bring nice news from the people living there. Okay. It's very nice country. Her father? No. Ah. Her father. Yeah, I don't know. It's my wife, so I don't know the English. Right. I don't speak English, little, little. I'm from Madeira, not from Algeria. Ah. I'm from Madeira. Ah. Your brother? Your brother? Father. Father? Works in Algeria. Has worked. D'accord. Ixeddem, neɣ? Thank you. D'accord. Tufiḍ iman-im, ah? Kini, qqareɣ hedreɣ dagi, teẓram ad xedmeɣ, teẓram acu xedmeɣ dagi? Ček, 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 ček. Après, ur ttsetḥiɣ ara. Berber. South of Africa. South of Africa. No, north, north, north. Next to Algeria. Algeria, ouais. Yeah. Tanemmirt, allez, ṣaḥit. La, la, ay, ala, nuni d-iseqsayen, qqaren-iyi-d, amek i d-teqqarem, ɣur-wen? Matalan, newwi-tent-id akkit, kif kif akk le prix-nsent. Yelha, yelha, anda netteddu, ad ɣ-issinen s leɛqel, s leɛqel. Akkagi tṭerru. Ur ten-ssinen ara akk. Wallah, teẓram, à chaque fois ma d-nini. Wacu i ɣ-issnen? Wacu i ɣ-issnen? Mačči bla ma neskiddeb neɣ lḥaǧa kiki. Non, atan nxeddem akk dagi le mélange-nni, newwi-d 29 euros et quelques, ẓẓay, ini-ak ur txeddmemt ara au frigidaire, ɛmul acu ad ixṣer. Voilà. Atan la papaye. Wagi, ttejra-nni n yiḍelli, nniɣ-am ccɣel ufeqqus i yegga zdaxel. Ɛerḍeɣ-t wagi. Nniɣ-ak-d yella grand frère seg teɛyareḍ-iyi. En fait, bon, de toute façon, les racines et tout, am les Africains. Faqer. Bon, nekkni akk d les Africains, mi tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ, yak. Sxedmen akk les racines, la patate douce et tout. Ha. Ama ḥqa, bay icki lḥal ad ḥḍer deg ad tḥusseḍ la fraîcheur. Acu ad tḥusseḍ? Belli vraiment, il y a des produits locaux. Ṣṣeḥ. Lbaṭaṭa, ar tura ur d-ufiɣ ara lbaṭaṭa ifuḥen, icemten, ur tecbiḥ ara. Muqel. Nneɛneɛ, amek tecbeḥ lbaṭaṭa-tagi. Tin mazal teswa akal-is. Iban ur tekcim ara akk ɣer congélateur, aha. Tagi teẓram acu mu lɛali-tt. Tagi d lɛali-tt. I la purée. Ruḥ ad twaliḍ win i k-d-nniɣ. Wayen i ak-d-nniɣ, atan ččiɣ. Iyya-d. Muqel iferwi-agi. Wagi d ak-d-nniɣ ččiɣ déjà. Acḥal? 24 euros le kilo. 24 euros. 24 euros 90 kilo. Oh, tana. C'est pour ça. What is this? Pineapple banana. Pineapple banana. Pineapple banana. Pineapple banana. Non, non, je sais là-bas. Oui, moi, non. Oh my God. On vient d'arriver, ouais, ouais. Oh my God. One or two. Tomorrow. Ad yettru. Tomorrow, 4 jours ici. Tomorrow, tomorrow, tomorrow. 4 day here, 4 day here. In Funchal. Okay. Please. When eat after. Ah, yeah. Ah. Idawar taɛebbuḍt. Motor. 1 hours? After? No, no, no. Maybe 1 hour, 1, 2 hours. It's not good for you go the bus. Yeah. Ah. C'est vrai. Attenzione, attenzione. This? Where is? C'est quoi? Ah, c'est celui-là. Ah, wagi d wagi. 29. Ça tomorrow. Wagi azekka ad d-nuɣal ad t-neɛreḍ. Subḥan Allah, lbanan, l'ananas, c'était. En fait, ttmélangin, ttmélangin, ttmélangin. Ça fait des années, ça fait des années, d walakin izgilina. Wasmi, It's good, very good, pineapple banana. Yes? Aywa, ameɛna k-ḥerṣen dagi, yak ad nerwel. Ad s-nini tomorrow, bye bye. Ya nruḥ ad nerwel. Muqel kan. Muqel kan acḥal yeswa iḥbuben. Ah, iḥbuben, iḥbuben. Wagi si la Turquie d-usan. Ttmar. Ttmar, iḥbuben. Ansi d-yusa ttmar-agi? Marocco. Yeah, we don't have dates on Madeira like that. Du coup, ce chapeau-là, ça signifie quoi chez vous? Ça, c'est traditionnel de Madère. D'accord. Ça, les couleurs traditionnelles ici, ça, c'est le costume. Avec comme ça costume ou avec les maisons. Juste les mettre comme ça, hein, célibataire. Et c'est comme ça, c'est marié. Et ça, c'est les formes, les personnes communiquées, c'est célibataire, c'est marié. Ça, c'est à l'époque. Oui, oui. D'accord. Et maintenant, de l'année plus, c'est traditionnel. Et maintenant? Non, les instruments avec mobile. C'est choisir. C'est autre chose maintenant, ouais. Attention, ça, c'est tout ça fait la main. Hibiscus. Hibiscus. C'est la fleur d'hibiscus. Ouais. Un petit peu. Ok, ok, ok. Bɣa tgutiḍ, Ania? Tagi tgutiḍ, seg ass-a kaɣ-d tgutiḍ. Ana di. Ah, tagi How much? Tagi teṭṭef-ikem tagini, ha? Xaṭer si zgilina, aɣ-d-ttaker amek dihin. Ad nečč ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ. Iɣaḍ-itt lḥal imi i s-tettak, i s-tettak baṭel, mbeɛd tenna-yas ay as-d-aɣ ciṭuḥ. Twalaḍ acḥal i m-d-fkan, xaṭi. How much? Ilaq ad I can, It's not possible. Ah, je peux pas. C'est pas possible de couper la fleur. Kerheɣ akkagi nekkini, ha. Genre, ad k-ḥerṣen ad d-taɣeḍ lḥaǧa, ad k-ḥerṣen lḥaǧa. Ma ur tebɣiḍ ara ad d-taɣeḍ, ad sen-tiniḍ ur bɣiɣ ara ad d-aɣeɣ d'une manière, voilà, normale, tranquille et tout. Ur s-qqaren ara même pas fi laman. Ṣaḥ, yettma akken tina, tefkan akkagi. Ad teẓrem tiḥuna-nni tikwal i kerheɣ, akken akkit, tigan akk n tutri, neɣ deg tmurt akk kerheɣ, tikwal akk kra n tḥuna am tigad-agi-nna. Ad tkecmeḍ bessif ad k-d-tini taqendurt-agi. Ad teɛǧeb-am da madame la robe-agi, wellah, ara yack-itt fell-am. Ma ur d-teɛǧib ara, ur d-zegwar la morphologie-inu. Fehmeɣ-tent-id, xedmeɣ deg la vente, ẓriɣ acu lmeɛna-s. Ẓriɣ belli k-ḥerṣen ad tzenzeḍ akka, akka. Mais minimum la fin-nni ur d-tesbeggaḍ ara, belli k-yeɛǧib lḥal ur d-tettaɣeḍ ara. Ur d-ttaɣeɣ ara a sidi. Tettalaseḍ-iyi? Aya, wallah. Ajuḍa? Nruḥ nkumandi yiwen n welɣuru. Mi yelẓan tura toujours i d-qqareɣ nekkini. Iya, kečč i d-yennan nkumandi yiwen dagi, ad t-nawi. D nekkini d kemmini, ay lwaḥid. Ah, voilà. Donc, uɣeɣ-d wagina, isem-is akkagi. Ad nsired ciṭuḥ iceṭṭiḍen-nneɣ. Atah, ad nruḥ ad nekcem, nuɣ-d yiwen n bulu dugu dugu. Ad nruḥ ad nekcem, ad nruḥ ɣer l'appartement. Et voilà. Atah, newweḍ-d ɣer l'appartement. Donc, yebda yettmuqul d acu i yellan. La, la, la. Donc, les appartements-agi d tijdidin, ça fait 2 mois-agi kan. On est les troisièmes, je crois, ad tt-ikrun. Atah, tella machine à laver, tella, yella lfur, tella la plaque, voilà, tella la machine à café. Argaz-iw atan yettneḥniḥ-d asandwich-nni. Dagi atah d la douche, atah aséchoir, d abidi, le petit coin. Tessared ifassen-ik ay argaz? Mliḥ. Ruḥ. Donc, dagi c'est des placards, atah le micro-ondes, sidi, akken ad nẓer. Donc, txuṣṣ lmeqla, ini-k ḥawem-d lmeqla, ad d-aɣen lmeqla tajdiṭ. Atan yella zzit uzemmur, d acu ad neg akkenni, Allah poisson azekka. Afrijidir, atah, ulac acu i yellan deg-s. Yegem. Atah, c'est un petit studio. Atah, wagi d srir. Wagi d akanapé. La télévision. Aklimatizur. Wagina d aplakar. Voilà, c'est un dressing. Et dagina d abalkun. Une petite table avec deux chaises, la vue, atah. Vue sur mer. Ah, terna la chemise-agi-na d les fruits-agi. Laḥeq bas yiwen userver akka gar la plage. Guarda là, c'est à côté la fruit, madame. Ciao. Iḥemmel ad sen-iwali lfakya, d netta i iḥemmlen toujours ad igzem lfakya. Kan dagi ddunit, ha? Ilaq ad nessired, ad nefser, ad nruḥ ad neffeɣ ciṭuḥ. Axaṭer niqal ad nuɣal azekka. Mi argaz-agi lɛali, ay yeɛreq yettu. Iqqar-ak ad nuɣal ssebt, ssebt, le 25. Nekk la première fois qqareɣ-ak le 28, après mi d-yenna-k le 25, nniɣ-as le 25. Ihi le 25, ziɣ wala arma d le 28 ara nekcem. Donc aql-aɣ nerna-d l'appartement-agi pour quatre nuits, en tout 3 jours. Atah. Akka cwiya nruḥ ad neffeɣ ad nexdem kra n les courses. Ferruǧa ur tezmir ara ad teqqim ad teṭṭef ifassen-is, ur tessewway ara ciṭuḥ. Ad nseww ciṭuḥ, et voilà. Ça revient aussi moins cher, hein. Ur d-neskiddib ara, ur nettɣummu ara ṭṭej s uɣerbal akken i neqqar. Atni ffɣen-d akk ɣer tebḥirin-nsen. D acu ara nexdem tura? Dayen ul yeččur, aṭas i ṣṣber, ɛyiɣ di lehdur, yekfa. Bon, nruḥ ad naɣ, ad nruḥ ad d-aɣen imakya. Rrem, rrem. Ata iɛedda-d ḥedd i ddwan dagi. Hola! Hola! Attan d tameṭṭut teznuzuy les fruits. A sidi. Inu perroquet-nni. I nečč akken iḍelli, yeɛǧeb-as-d. Ma yeɛǧeb-iyi-d, yeɛǧeb-am-d ula d kemmini. D acu nekkni t-id-nexdem daxel lkuca. Ulac la grille. Lkuca, meɛna. Ulac. Nexdem les courses, a sidi. Nebɣa ad naɣ rruz, nufa-d rruz. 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 Tigi isem-is. Tigi Rruz. Rruz, donc. Aql-i ssewwayeɣ-d. Voilà, nekcem-d seg lina, rangeɣ ciṭuḥ les courses-nni. Nexdem-d kan les courses vite fait. Aql-i ssewwayeɣ-d. Donc, ur sɛin ara aṭas, aṭas dagi n leqlul et tout, déjà sqedceɣ et tout. Xedmeɣ ciṭuḥ n spaghetti. Dagi d les patates douces, ad tent-ikraziɣ, ad d-teffeɣ la purée les patates douces. Dagi d le poisson n perroquet. Ha-t-ah. Rniɣ-d ciṭuḥ n weɣrum s lfarina. Ad qqimeɣ akk, mazal neččur akk d rkul dagi. Voilà, ṭṭabla-nneɣ d tamectit tuḥant, a sidi, ṣṣeḥḥa-nwen, le jus à la mangue. Ẓer d acu wen-d-iniɣ, le prix i yellan akk dagina, le prix yellan dihna, kif kif. Neɣ même? Waxir. Même d wagini i irexsen ciṭuḥ, à peu près. Annect-agina akkit aɣrum-agi. Sfehmeɣ-d kan d acu d annect-agi, annect-agi akk tura. Annect-agi akkit yeffeɣ-d azal n 15 euros. Xaṭi, d acu? Prépariɣ. Ah, d acu-t? Tagina d la purée les patates douces, lbaṭaṭa-nni, yecbeḥ. Yecbeḥ le décor. Ṣaḥit, le décor d argaz-iw i t-ixedmen, yefka-yi-d afus lemɛawna. Tagi d spaghetti. Donc, ssewweɣ lḥut-agi d'abord deg lmeqla, lḥut-agi perroquet. Ssewweɣ deg lmeqla akkit, après s zzit d ciṭuḥ n wudi. Après uɣaleɣ rniɣ-as, qelbeɣ-t, rniɣ-as ticcert d meɛdnus. Après kkseɣ-t-id, rriɣ-t ar lkuca, i wakken yeṭṭef-d akk iman-is, icedd-d. La sauce-nni i yeǧǧa akken, rriɣ ɣur-s spaghetti. Wagina rriɣ-t akk ar lkuca, iger-iyi-d, kkseɣ-t-id, xedmeɣ ciṭ n wudi d ticcert d meɛdnus. Vacances tufiḍ ad txedmeḍ ccɣel-agi. Aɣrum-agi d aɣrum, bien sûr. Aɣrum n lfarina. Hata. S tezmert-nneɣ. Aya, s tezmert-nneɣ ihi. Cedhaɣ aceggiɛ. Cṭan kan ṭṭfeɣ tilifun, ama ana ad ttmuquleɣ kan. La promesse i urgaz-iw aḥbes. Nas neqqim deg uxxam, xaṭer ɛyiɣ. Ɛyiɣ deg tikli. Nas ma neqqim deg uxxam, ad ak-d-tesggar lmakla deg uxxam. Donc, ihi, s tezmert-nneɣ.